Мон Сибирьлэсь уг кышкаськы, мон секытлэсь кышкасько. Лидия Маркова та кырӟанзэ чугун сюрес вылын ужакуз гожтӥз. Гурез мӧзмыт, кылъёсыз сюлме лякисько. Соку, 1942-тӥ арын, сое, 14 аресъем нылашез, анай-атаез вӧзысь басьтыса, сюрес лэсьтыны ыстӥзы. Со дырысен 70 ар ортчиз ини. Озьы ке но, Лидия Маркова со вакытэз одӥг нуналлы но уг вунэты, синкылизэ кутэмез уг луы. Толалтэ 54 градус кезьытэн но пӧсь гужемен соос, кызъёсты погыръяса, чугун сюрес понӥзы. Ужаннямы прочь Кузили пускар. Отын трактор ӧвӧл, машина ӧвӧл, только адями да вал. Кыӵе кыз, зӧкесь кызъёс. Улӥзэ копаськод кызлэсь, отчы ӝытазе тӧлскыса кельтӥськод, чтобы та кыз аскы ӵукна милем пограны мед луоз ни. Чугун сюрес лэсьтон трос куректон вайиз. Сютэм, гӧльык, 14-15 аресъем нылъёс но пиос кузьылиос сямен уй-нунал ужазы. Умой ужамзы понна соослы 500 грамм нянь сётъязы. Пот сиса улӥмы, мотор сиса, берить куарь сиса улӥмы. Мон валме но кулылтӥ, со отын ужаку. Сюрес лэсьтонын тросэз эшъёссэс, чыжы-выжыоссэс ыштӥзы. Озьы ке но, номыр шоры учкытэк, улосчиосмы ужзэс йылаз-пумаз вуттӥзы. Угось шапак та сюрес вылтӥ фронтэ сиён-юон, дӥськут, ожтӥрлык келязы. Милеместы вагонетка ӝоктыны нуллӥзы. Уин но поттылӥзы, вить но, куать но вагон вуылӥз ке, уен нисьтэм нуллӥзы вагонетка ӝоктыны, сюсес марым. Сюй вайылӥзы ке, сое линья вылэ ӝоктыса улӥм, сэре опять кӧня ке но ызьылӥм, палаткаын кылаллямы, палаткаысь опять вагон лыктоз вал, опять вагон. Ушур гуртысь пересьёс тае мадекузы синкылизэс ватыны уг быгато. Чугун сюресэз лэсьтэмъёс пӧлысь соослэн вить кышномуртъёслэн гинэ туннэ нуналлы тазалыксы кылемын. Вероника Ваулина, Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.